Anthu ena ayamba kumuthokoza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika makamaka kumbali zokhuzana ndi kupangidwa kwa mapasipoti akuti kungoonetsa zidi zonena kuti anthuwa mapasipoti awotu alandire ndithu mwachangu ndekuli kumuthokoza ayi zikomo kwambiri bwana zikomo apande mutithandiza tikufunikira ndithu titapita kunjaku tikapange mchere wamawa ndi zikomo kwambiri iyayi mupitirize zambiri. Now on the other side ndekuti tili ndi achina Michael Kayatsa amenenso akukambanso zina ndi zina zokhuzana ndi ku immigration kunena kuti yayi kumene koko ndikofunika ndizoona kuti anthu asiye kupereka kwa ndalama zochuluka ngati afuna passport zawo zituluke. Zambiri magaya nkhani ziwiri koma zolumikizana ndeno nkhani izizi ndoti akhala amene akuzivundula kwambiri nduja Norman Chisale ndeti yambiraso pamenepo kunena kuti dzulo ngakhale ine ndinadzapezeka ofu ku nkhani imeneyo anthu anakulutsa nkhani makamaka nazonanso pa YouTube pomwepa nkhani zokhuzana ndi kuti Norman Chisale anapita ku immigration office ku Blantyre kumene ndekuti anakalamula zonena kuti malingana ndi lamulo lochoka kwa Peter Mutharika walamula kunena kuti immigration office ionetsetse zonena kuti kumenekotu anthu amene anapezeka zonotino alembetsa nkhani za mapasipoti yawo nthawi imene Peter Mutharika azichokako kumenekoko ndikuti ku Blantyre pajali ku Blantyre ndikuti aonetsetse zonena kuti no anthu amene anapereka ndalama mpaka olembetsa zina chonse za mapasipoti yawo paka nali panopa hafu ya anthu amene mapasipoti yawo yalandira. Ndipo no anthu amene akugwira ntchito ku immigration akuyenera kugwira ntchito usiku usana osagona ndekuti pazikhala mwina ma shift koma ndekuti masana akagwira ntchito kubweranso ndekuti madzulo akhala kumagwira ntchito mpaka na ndekuti atapulinta ndithu hafu ya anthu amene analembetsedwa kufuna mapasipoti awo hafu ya anthu amenewo alandire ndithu mapasipoti. Nawo ndekuti tizinenabe mwina kumafika cha kumapeto kwa mwezi uno ukamatha mwezi anthu akhala alandira ziphaso zimenezozo. Nawo ndi zimene zakondweretsano anthu ena amene anali kumeneko kuti afuna atapanga mapasipoti yawo ndipo analipira china chilichonse ena kuti ayamba kulandira zikalata zonena kuti apasipoti anu tsopano yamba kujululidwa and very soon mukhala mukumayitanidwa kuti mubwere muzatenge pasipoti yanu kuno ku immigration office. Zomweno kwa anthu ndikuona kuti akuona kuti no basi napapandati tsopano chisogolo chamba kuoneka zikomo kwambiri Peter Mutharika chifukwa chotani cholamula kuti zimenezi zichitike ndikuti akutithandizira. Nawo ndekuti tili ndi side inayi imene ndekuti kukubwera no Michael Kayatsa. Michael Kayatsa kunena kuti kulino ndekuti fanzina yomwe kulandira kumene kwa ndalama usati za zinyengo yayo komano ndalama zija za express passport yomwe imatuluka changu I think kayama kanthawi kochepa ndithu anayipatsa 48 hours masiku awiri passport imeneyo ikhale atheka ndi amalipira ndalama zochuluka ndithu I think umathamangira 180,000 if not 160,000. Akunena kuti anthu amene akalipira kuna passport ija ituluke ndekuti no masiku awiri akupeze kuti passport ija sikutulukanso ndekuti masiku awiri aja ikumachedwa mpaka ukajoyinaso ndithu mapassport za anthu ena koma alipira ndekuti ndalama zochuluka kunoti passport ija ifulumire ithamange chifukwa ifunikira mwachangu kuti athamangeso zipita chani kunja akalongosole zina ndi zina. Ndi amene adzawa mukuyenera zonena kuti panopa musiye ngati kuboma makamaka ino ku immigration office musiye kumalandiraso ndalama zimene zochuluka zija. Kuli bwino mongonena zonena kuti mapassportiwa ndiye kuti no kuti atheke unalesa kwenera angotsatira amene akukhalira pasakhale na olipira ndalama zochuluka pyonsecho ndi kuti simukuwapasa mapassportiwo ndiye kuti anepo mulingati muzingati mukuwabera ndalama anthuwo mwabwezereso ndalama zawozo ofunika abwezeredwe anthu amene apizikuti apeka ndalama yoti afuna alandire passport yapo mpopompo ya changu ija express passport koma nkupezeka zona kuti passport idza ndoti osayilandira ndi amene abwezeredwe ndalama komanso ndi kuti zikhasulire zifo yonena kuti anthu akudikirira masiku awiri aja kupita mawiki miyezi asanalandire passport ija sikugwira pamene popo. On the other side kufunsa ndekuti fans yomwe kugwira ntchito ku immigration kumene kuchako ndizonena kuti akwanitsa ndekuti kupanga print ngati I think kind of Blantyre kumene akwanitsa kupanga print mapassport faja machine mapassport omakwana 200 pa tsiku 200 passports komano kuti kuzozoona kuti anthu ambiri kwa basa analembera mapassport anthu ambiri akufuna atatuluka mdziko muno
and nkhani zonoti za chinyengo zikumachitika ndeti nazonanso dzulo kumeneko kuti mpaka na wina anayitanitsidwa pamenepo iyayi napereka ndalama kwa mnyamata uyu mpaka na kumutchula nyamatayo kubwera atavala mwino uniform ya immigration inuyo iyayi mnalandira drama mpaka na munaonanso drama yomwe inachitika pamene paja komanso anomanejisale mpaka anapereka nambala yawo kumeneko kunena kuti anthu amene ali ndi madandaulo ena aliwonse kuti anapereka za chinyengo kungoyamba pa 1 April zafika panopa atera afikira amenewo andani anomanejisale akadandaule ndipo anthu amenewo athandizidwa komanso ndikuti olandira za chinyengo amenewo ndeto akumana nazo. Anyways my guy, let me say this directive yomwe inaperekedwa ndi Peter Mutharika dzulo ku immigration kuna kuti no mapassport anthu apatsidwe mapassport awo directive yabwino chifukwa chonena kuti ngati aja amene amagwira ntchito yopanga print mapassport akumagona faina amagona magayi ndi nkhani ungonena kuti ina amakhala kuti inde za machine zili apo komanso kugonekeza ntchito ngati analisolo kwambiri azizona kuti president itu walamula ndi kuti kapanda kupanga zimenezo ila akwande kuti athamangiza zinthu kuti mwina mawu kumene kuchazikhaye ngati zolongosokako komano kodi zipitirira zimenezi kapena mwina zingochitika nthawi imene a president ali ku Blantyre khaya kachukako basi zibwereranso kunomo we're not sure komano inayi directive yabwino chifukwa anthu ena akufuna akapange ndithu mwina akayese kuthamanga kunjako kuona kuti kunoku zalephera and mukuonanso mmene zikuyendera kuno kuti ntchito kulibe mona olanda yese business sizikuyenda ndi zinthu zovuta kumaita kukokerera moyo wete amene akwanisa kukhala moyo bwinobwino akungokhala kuno kuti kumangokhala basi constant kungogwira kunena kuti no tisamalowe basi koma tisamapiteso patsogolo ngokhala chimozimozi nji nde basi anthu akumayisisa choncho koma anthu ambiri ndizonena kuti miyoyo yawo ikungolowera basi wono zoti awo anali ndi kapisi akugulitsa awo anali ndi chane pano ndikugulitsa kubwerera mbuyo nkhani zake amene zili pano pasi zili bwino tengani foni ya amwene kuli bwino amwene yabwino ulo ndikhala opanda foni kandi ndizingogwisa ntchito kandi kachani kandi kaiti kakang'ono bora ano nditani bora ndikuti ndipezeke ndi chakudya mavuto amene kumana nawo pano zezo kuchitika ndi zimene zozo so moyo sizoti ndikuti no moyo kutingana kuyenda po imeneyo ndi niboza moyo ndizofuta abe amwene we're going through a lot kuno ku Malawi ndi anthu ena akumaona zona kuti solution ndi mmene kulili kunoko ni opportunity zisakupezekako tipanga bwanji tinyamuke tipite kunja mwina tikayese kuti kumene koko mwina zingakati thekere nawo kuti atulukeso ndikuti azifulikaso katingaso ziphaso sija yosagwira mwayiona ndengati no president walamula zonena kuti anthu apuli ntreni ziphaso zawo athandizireni I think ndi chinthu chatengwa patali kwa anthu amene akuona kuti notsogolo lawo mwina mwake lili kunja wakapita kumene koko mwina angabwerere kunoku nkudzamba atakapeza kani mpamba atakapeza jani zingathandizireko mabanja awo kunoko final ndizonena kuti azizoti zonse tikumanga sizoti tifaja ife sitofana tipiro tikasangalale olufati tipiro mene koko tikatani tikapanga zono tikamenye haso yonena kuti no kunoku ana amene nawo adzapita skulu aphunzire mwina akhaibe ndi moyo osiyana ndi mmene ife ordinary ndeti pamene popo ndi zabwino ya nkhani ya amaiko kaiyatsa we know already magaya awo ndi aja a MCP yesamachite kuna maso awo achina kaiyatsa ndi magaya MCP awa always basa mango yankhula ndi kuti zambiri zimakhala za negative kuti alimbane ndi boma so we understand ndimene zimakhalira munthu samakomera wina aliyese ndizenama yankhula zonso sizoti ndikuti akubanidwa kuti samayankhule zimenezo tisaiwale zonena tali democracy ali ndi ufulu akhozo yankhula zimenezozo komano akukamba zonena kuti no express passport ikhasulidwe. I think express passport inayikidwa pazifukwa komano ngati passport ya express yosikutheka ndi iwo ali ndi point. What's the point of having it ngati mukulephera kuiprinta maola amene munalonjezawo komano kukhasula express passport somehow I think ndikuti so ndi zinthu zolawe fa express passport jematha kupangidwa nthawi zina inayikidwa chifukwa chonena kuti pala anthu ena ngati amafunikira mwina zithandizo za jangu kuti ngwerekeza ena mwina akudwala mtima ndipo zifika pa serious kwambiri koma alibe passport koma kufunikira athamange nthawi yomweyo azipita kunja kaya ndipita kaya ku India kaya azipita kaya ku South Africa kuchipatala kaya ndiye mathandizo amafunikira passport ndi passport imene angagwisa ntchito express passport apangire mwa jangu mwaona ndi mwina tidangonena zoti chabwino itati ipangidwe reserved kuti ino izipangidwa mukakhala pali zinthu zofunikira ngati zimenezozo mwina koma kuona kuti muikhasuliratu ndikuti so anthu ngati amene wawati avulazaro anthu amene amazikola kudwa mpaka zapezeka kuti natisiya alephera kukalandira mathandizo foyona amadikira passport kuti ituluke 21 days zosagwira zokolakola zomwezi kumeneko yosagwira somweyiona then wezi just try tungwese kuunikirako mbali yako komano at the end of the day akuti Peter Mutharikayo ndizoti no anthu enawo
wathandiza ndipo ngothokoza chifukwa cha directive imene wapereka. Let's see kodi no kumapeto kwa mwezi unowu hafu ya anthu amene akupita kukapanga apply mapassport yawo alandira mapassport kapena zingothera pakamwa. Ndi maso atali kumene kuyang'ana tione zomwe zingachitike akuti